isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Marshall. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Marshall. Naawi sakmet a nagsurat tapnoin nakibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko. Patsyak ngamin ang makaibati daytoy iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Jaguar! Hey! Siya kay! Jaguar! Anang, naimbag ang oras yaw. Kasta mo kang kabaraw, nakapasyar ka may. Ay ko nanang, umay ko lang kumadamagan, no na isarsarong dito ita asawa. Saan pa nga minasimbang pat nga ginggay ta? Di magasmat itay, ngam nagawid mo lang adagaws. Anya nga oras nga da dito'y nanang? Kan anya nga oras sa pimanaw? Di magas labi 8, kalpasan na, pimanaw mo laang sakbay nga agsip ngat. Kastaya? Why? Nikot napanapanan na katan ngay. Apay nga adyak mo't napasangpot iti balay itay. Amangan ki di mat no nagsinalawasiw kayo baraw. Agawid ka ki den ta amangan no adamot tan iti balayo ti asawam. Sige nga rin nanang, agawid akon. Tama nga no simbang pwede nga agpaiso na almay iti balay. Sige, agan anad ka ditadalan mo, Marshall baraw. Sa dino tinagapam, ha? Anay ko. Sa dino tinagapam ko na ka. Apay nga itakala nga sumangpat. Among kadi ang sinapsapol ka. Anay ko. Ipatamti imak, Marshall. Masaksak ita, anak. Jak ibatanti imam. Aging ka itidi mo ibagano sa dino tinagapam. Anay ko. Anay. Sa dino tinagapam ko na ka. Sumungpat ka. Ipatanak ko na. Natangsit ka pa, ha? Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? At lalaki man yan. Asino ti lalaki? Awan lalaki. Among kati asinapsapol ka. Nakadaano nakpekit din iti balay dananang mo. Gapu iti palang sapsapol ko ken ka. Nagko na ngamin asapulan nak. Kat amumat anapanak nakigapas iyay ayanda mariselya. Kasano? Katrabiin, ngam di ka matla sumangpatan. Nabambanog ti tao anapan nagtrabaho. Ngam kastakit din ti paspasabat mo. Ay, makaumat ti kastayab yan. Ha? Alma! Agsubli ka na to'y! Saan ta pa yan alpa sa nagsarita? Alma! Adapay na ba ti akwartam dita, Marshall? Adapay mo. Apay aya. Ay katmangtad ka iti pagpalingkik tanin na ibusan dagiti masapsapol dito'y balay. Tayo tangdan mo ngay anapan nakigapas. Manumot laang ngay dayjay. Adayo akurang gumatangak pa'y iti may sakaban abagas. Mangala ka nga rod iti ballpen ken papel. Tayo listak dagiti katangam. Hindi kasta. Saan man nakumkumpurmi iti mapanmual alaal. Siya akong ti mangilista. Taamok no anya dagiti rumbang amagatang. Siguradum adagiti lang importante ti katangam. Wen kunak lang arudan. Ay unay kan aya. No agsasao ka. Kasla awan panunot da tao. Awan timbaga akasta. Ti kunak dagiti lang importante ti katangam. Wen nga rod. Amok met ati agi budget. Saan akas ka dagiti daduma dita agastadora. O ala, muto yun ti pagpalingkik tamapanakon. Tani, aldawon. Nay, adumot ti pinalingkin. Bakit? Anya ngay lang kita? Ado talaga takinumpletok ti pangkusina. Kape, asukar, gatas, kanda dumapay. Gimatangak pa iti bangus. Kan nangaalaak matlaangan iti arena. Naimbag lang ilutok a merienda inton mapanak ijay talon.
Di pa'y kat awanin na bati iti inted ko rin ka. Awanin na ipalingkik aminan. Ayan tay ballpen ken papel nga inusar mo itay agsapa. Apay, anwam ti ballpen kan papel, Marshal. Ilistak dagiti presyo dagiti ginatgatang mo. Tapno makwenta no talagang awanin na bati iti inted ko akwarta ken ka. Anya? Di kagtunga nga dita ha. Inka alaan ng ti ballpen ken papel tapno makwentak mo tan dagiti ginatgatang mo. Da kayo matiagin inaw, Daddy. Sa dinot ayan ni Mami. Nasapa na pa ni Jetalo, anak ko. Isuti na pa na Garaldo. Apay, kanya ti masapol mo ken ko ana. Dumawat ako maiti kwarta. Ada ngamin bayadak ije pagadalan. Manong kumaaya ti bayadak? Ang mga no umabot dayjay iti mga 2,000 plus. Saan laang ngamin amay may sa ti bayadak, Daddy? Kastaya? Wan, sapay masapul a bayadak ita dayjay. Nalipatak mat ngamin ti dimawat kini Mami idi rabi eh. Mamit lang nga ron takitahag no dapay na bata kwartak. Sige man, Daddy. Kat agyaman nak Ura anak labid dito yan, tamapan ko alahan ti pitakak. Wan, Daddy. Nagidadal ka pa albabalasan ka. Ni Tata Martin mataychay. Nakatugaw iti ayan ti puon ti kayo. Umay ka pa yaglinaw. Tade, hasta ulay ti pudot na. Sige lang, Tata. Madamdama akton nga ginana. Palpasak pa ito'y ar-aradwag. Umay ka kitin ako. Ituloy mong tunay taninton madamdama. Agalas 11 matgaya man ngagpaiso. Umay ka kapag sangwan tato'y binalon ko adikat yung kamote. Sige, Tata. Umaya kon. Tinasayaan. Aginana akpay man ngagpaiso. Mapanak iti ayan ni Tata Martin. Bilib ako na talaga iti kinagagat mo, Alma. Balasan ko. Agasam man ta si kamot yung tagtaltalon. Si kapat ti mapan makitangdan nga agsak ka. Kanuan niya pa'y dito a klase ti trabaho. Anya ngay nga rod, kat adamat sakit ti puso ti asawak, Tata. Saan ang makatrabaho iti nadagsan? Iso ang kapilitan asya kung ti agtalon, kan mapan makitangdan. Tanodyak aramidan ti kasta, sigurado amatay kami mat iti bisin. Di mat pau-pau itanda kayo, ti ina ni Marshall anak asawa iti foreigner? Wan, nga masapul ko latamat ti makitangdan. Tapno adamat bukod ko akwarta, Tata. Ha? Hindi ti kayat mo asawag. Ay na, nakababain man nga ibaga. Ngam addaim imot ti asawak, Tata. Anya? Day tatipod no, Tata. Kwarta na lang ti kwarta na. Manipod nagasawa kami. Diyak pa'y napuutan nga inyawat na kanyak ti sweldo na idi agtrab-trabaho. Kastaya? Day tatipod no, Tata. Nakarkaro pa'y kat diitan ati kinaimot na. Ultimo piso asukli kat alaan na. Nay, diyak amo kadagayam kasta nga ugali ni Marshall, balasan ko. Numaminsan nga rod kat mapampanunot ko pa yan apanawan gapo iti kasdi nga ugali na. Maum-uma akon talaga, Tata Martin. Agpudno ka man kanyak, Alma. Anya ngay kumatiipudnok kan ka, Marshall. At dan samot relasyon nyo iti dayjang Anton. Anya? Masansanti pa nagkuyog-yuket. Dandali amin amapan mo pakitang danan. Kat isumot ti mapan na pakitang tangdanan. Nagalas kat ti kasta nga ugali mon, Marshall. Mapan makitang tangdan di tao para iti pamilya na. Makitagtagad tapno adda ipakan nakadagiti anak na. Ita, pagpanunutan da kami din, iti dakas. Kasano? Kat kanayon ti panagkuyog-kuyog yo. Iso akanayon ti kagidgiddan mo nga gawawid. Kang ganasem mo tin tagluglugan iti motor na. Ay kat natural ta isukat nga rod ti kadwak amapan makitang tangdan. Adayo ti pagnaek. Iso atap no jak marabyan nga agawid. Ay kat makilugan ako na iti motor na. Ta isumit laan nga agpaamyanan. Kat dadya Danilo ngay.
Nasingid kayo mo't iti tunggal maysa. Agkin kinatawa kayo mo't iti tersina ni Anghilay dinaminsan ngal daw. Oray da iti Martin. Kanayon ti panagsarsarita yu tunggal mapan ka iti talon. Ay, jak amukan ka, Marsyal. Aglablabas kan. Jak laing pagarup akas takarugit ti panunot mo. Angam sige, tapno di mo mat ko na. Likli ka kung dagita atat tao. Itikas na, malpasan da ito asaritaan. Hello, Mama. Hello, Marshal. Kumusta kayon? Ni Alma kinijon. Kumusta damutan? Kasi da po, Mama. Okay kami mutlaeng. Da kayo, gay. Kumusta kayo mutditan? Nasaya at kami mo dito, anak ko. Aywan kayam. Agawid ti may sa agayom ko nga da dito'y Germany. At da ipawit ko para kada kayo. Ay na, ang yaman ak, Mama. Nawan kayo lang. Jak amon no kasano ti pamilyak. Amuyo mo't adya akong makatrabaho gapit ti sakit ko. Hawan na nyaman na, Barok. Isungarod ngay karkarigatak mo ti ag sideline dito'y. Tapno at damot basit maipawit ko kada kayo dita Pilipinas. Ba nagapagyaman ak unay, Mama? Awan na nyaman na ko nakmat. O sige ha, baliwak tumanan ti umawag anak ko. At dapay ngamin aramidak. Bye. Sige, Mama. Bye. Oh, Alma. Sa din ti papanam. Nakapulos ka, mat. Mapanak mat agbirok iti bukod ko ang kwarta. Tani, awan mat namnamaak amang ted. Ha? Sige, tamapanakon. Mabit lang. Kasarsarita ka pa lang. Talikutan naklatan na kasta. Apay aya, aldaw nga rudan. Amangan no jak masambot ti biyahe nga agpasyudan. Aguray ka, kunak. Na, apay ngamin aya. Adda ka di ibagam. Apay kasta tilangam. Apay, anya ti parikot mo itilangak, Marshal. Naka-lipstick kan naka-make-up ka, mat. Kan apay akasta ti batom. Naka-jeans kan naka-blouse ka. Abak mo pa yung ti anak ta nga agporma. Kasla ka mo't balasang nga iti day taasuot mo. Ay kat siyempre mat uray bumaketen da tao. Nasken laeng mat nga agporma ak akas labalasang. Tapno fresh mat akitaan. Anya? Ala, aglisi ka iti pagnak. Di naktaktaken tani, aldawan. Maladaw akon iti appointment ko. Nagluhon. Doang aldawan asan alagaw awit asawa ka. Sapay jak makontak tinambar na. Ay, sa dinungay nga tan tinapnapanan na. Ay. Matiday tuwi na. Sa balit agparparit na kanyak. Kat, anya nga iti planom ita, Mari Alma. Duang aldawan adi ka nag-awawid iti balayo Sigurado nga urayan na kan ti asawam. Bayam ata maustel ijay iti kauuray na. Anya? Si kamot, Mare. Uray kaskas asawam latamot ni Pari Marshal. Agasawa kami iti papel, Mare. Ngam iti uray kaanuman, di nakpulos trinato akas asawa. Hay, unay matlakit din nga agpaiso ni Pari Marshal. Naimot lang arudan, nalabas pa, itikin naman nangimon na. Ay naku namon, Mare. Okay lang ko man no saan ako mabil. Hay, uray kasano ti kinaanos ti may isang asawa. No kas jemot ti asawa, mauma ka talaga. Aywan, Mare. Uray sakmat talaga apanawak, no kas jay ti ugali ti asawak. Launay, Mare. Isungan anusan nakpay laang tadituyak pay laang dagos mo makipagnaed. Saan na bali, tano makasapulak iti panggadak. Mangisyerak to iti pangdanong ken pangkuryente. Awan parikot iti dayta, Mare. Okay lang kanyak, taag may saakmat ditoy. Amangan kit din, no kayat mo ti aglako iti nateng. Agsapsapulak ngamin iti kaduak iti pwesto. Ay kayat ko, Mare. Uray anya aklase ti pagsapulan kayat ko. Tinapateg adda pakitang dana. Sige, sumurot ka nga rod kanyak inton bigat, ta isurok yan ka dagiti rumbang nga aramida, Mare. Nasayat mo tanagawid ka, Joe, na anak ko. Apay ka di, Daddy.
Di mo lang nadamdamagan. No sa dino tayan dyan nalaing nga inam. Ay na, di yun birukan ni Mami, Daddy. Ha? Di yun birukan ni Mami, kunak. Ne, anya ti kayat mo asawan. Amom ka dino sa dino tayan. Ibaga tamapan ko iyahoy dyan inam anak ko. Dinan kaya ti agawid dito'y balay, Daddy. Anya? Nauma ka nun dito'y balay. Iso nga agsapol kanulaangan iti panggadan na ijay syudad. Ne, nagluhon. Apay basta pimanaw matlatan. Diyak amo Diyak kaya ti makibiyang iti sitwasyon nyo, Daddy. Iso ang makaamu kayong matan nga agsarita kin ni Mami. Ha? Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Ngam no lakit di takabaalan nyo pa'y nga urnusan ti diyo na kinaawatan, aramiden nyo. Ngam no talaga asaan yun ang maurnos, ay kat adda kada kayon dayta, Daddy. Ay, anya nga nga ti kasayatan nga ramidak, Mama. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta sa lutsod mo, anak ko. Mama? Imbagak met idikan kan, aniklikam tinalabas a panagimon mo. Amumat no kasano ti panagsakripisyo ni Alma amang isagsakat iti panagbiagyo. Ngam kasta mo ngamin ti ugalim. Diyak nga ron maliklikan ti agimon, Mama. Amuyo mat no kasano ti panagayat ko iti asawak. No talaga ngay ayatom ti asawam. Rumbang nalaang nga rod nga agtalakakan ko na. Saan akas ta pagimunam amin a makitam? Saan lang adayta? Imimutam pa'y gayam ti asawam. Ha? Ay na, uray asino mat nga asawa Talaga ang mauma iti kasta nga ugalim. Apay, di mo amutay pagsasao ako nanakan. Numapno ti salo, aglupyas. Kasta ti kayarikan ti asawam, Marshal. Napunwanan, naglupyasan, nagpatinggan ti kinaanos na. Iso pinanawan na kan. Ay, anya nga tano awagan nyo ta asawak, Mama. Ibagayo ken kuano ta gawid ti balay. Ikari agbalbaliwakon. Ay katsika ati mapan makisarita kan kuana. Ikari nga balbaliw kan. Barang ikan nakapay iti may kadwa agundaway, anak ko. Wen, Mama. Talaga akas tataramidak. Aramidak amin nakabailak. Tapno agsubli lang iti denak ti asawak. Miss F, inaramid ko aminan nga amok apamuspusan tapno sublyanan nak ti asawak. Ngem talaga nga impatangken na adi na kon kayat. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Talaga asininaan na kon ni Alma. Ket ita, agmaymaysa akon nga agbibiyag taad dadameten iti anak ko ijay syudad. Agad-adal ngamin ti kakaisuna nga anak mi. Isu asag paminsan laeng nga agaw-awid dito'y balay. Daytoy man ti pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Marshal. Ken ka pagayam, Marshal. Anya nga'y kat basol mo met no apay anauma ken pinanawan na ka ti asawam. Kunada nga roden, amin abanag ket adda pagpatinggaan na. Ay ket anusamon ati agmaymaysa, ta si kamet tinangidoron iti asawam tapno panawan na ka. Ngem oray di na kan kayat asublyanan, ipakita ken paneknekamlat taken kuana at talaga anagbalbaliw kan. Ket tulungam amang paadal iti anakyo. Alakastan pagayam, Marshal, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangan.